Rabibao ese okumenya kwa nema itenga kwa bete omo kansura we wodi gatima singo ba ya karo na ba karo kubuka ba Kenya ugachoka bo MCA na yanda mange titanga kima kwa ni muligererio gatabati mbia mono sana mwenye kitinge simwabita na mwigure nchinomo shimiwa former MCA George Murabibao wodi ya Bukimonge Rumachoga Bura constituency Kisii County ano seito nande no tu akinirete koratia na torenga no kione mukagamba manyi no kione ya onjoire kurubenjoria mukomba machoge gwani okione ya onjoire kuru evenjoria mukomba machoge gwani wana musikia soko chakira kigima ndoma itinga kwa nyale kabako mukoreri go soko kuro mukoreri gwa sinjira ase ya Kenya lakini soko chakira kigima karato kwa nero ya George Murabibao yeto minde tinga kurugo kina kwa ugocha gochese samaringa kiora nyaka bako manyinga George Murabibao ni George Murabibao no mugusi kamiri naende igaiboire sensema ya Bukimonge ward Kenyanya location Kerongorori sub location Kebabe village George wahona iboletwe eso mwaka maremu egoroku Jason Bibao Nyamwembe na mamu minto akorokwa Florence Mora Bibao noare to wakira Bible buaito mbuya mono ekiara batukineti George Bibao igarueta se family nene poliga mas family tata igarenge bweka mwavu ona agachaka nyoranga ekerata ete gusarara uikatwara banta ba no agajirende uno wanjani bore no musikali urenge akanyorere dira abantu bae abwate abangina bane umongino mutangani egorokwa umongino gake na asirete na samubeka sagaya na baba naro utigate batseba ke muntu no are umongino kabiri Teresa Nyabuke umongino gatatu no are mama Florence Mura no are nere tokunya gweto gelibono na wakunya kunda gelibono oro chochioyo naende nanyuomete nabwata abantu nimbwate familia ano muruyo re Margaret possibly amona abana bane batano abamura babiri batatu n'ishinyaruka ibiri bonse pi bakinire nje bona ane nabeire kore kero muntu narasare nabandi ngukora bali school bono university esibagosoma uya muno kigima muske Bibao na akaro asoko soma kwa gotira ngakyo gosoma kwa renge tajina skuri kwa soma ta gotira bya muno sana azama somane George Murabibao iga chagete bugima bwanka igona somete school ekuruku Kebabe primary school primary school nongonka ego tuarenge 844 elientangani kero tuigete 7 tutagete gochiko genda gokora matemu a CPE system ga change una bono roje CPC ya change bono ndu system ndu ya chakirite koru CPE eli arenga ma program eli enkoro tugache 844 so koru standard 1 na renge 1978 then ngakora matemu ane KCP na renge matangani 1985 so tingiro litikira sigende lakini rende tata konyogo direjinga kiejo ngaeta biya seke babe twarenga abana bange managed kurangiriwe school ya Sameta High School but then Sameta ne school enene ngakieyo school yo yarenge narangire tigundo jeri irube fees yarenge 3550 na chire Sameta chibasa chinyinge bako moibolia gasinyugwa kana ndi naga wakasali ukora school so koruwe 1986 ngarangiru Sameta moiboli bakatema muna batemete ngasororo ngakora form 4 yane 1989 ngakieria
a grade thinyore thio kwa ende university patina nyore grade gia ikangira a course kakore course ya lab technology kina kia banta banga tabajit lab technician on professional lab technician yeah lakini ko kanyandara agenda gongonya gwaso iga na korite barua isi gongonya kuri ngobugimo bwane ngakibore so ngachanga kora ekero narangirigwa after high school na sogete isko ngagenda Kisumu amatuko make 1990 1991 ebibarua yo kurigire ndi konyantara agende college but after that Rio Kindo Boys egatangaza egasi yo lab technician so egatoka korusameta igona akorete pure sciences so bakarigeria manganane kero bangiro ngakora interview ngaeta bakandika une lab technician sameta school one bono Rio Kindo Boys yeah. So in 1991 kero na bili kwororo ngakora egendo tiga koro kweli living work kero yorengo ngogenda arenga masoma esco na inje bono ngashikiria ongakoria bana matemu mwako yo substitute something ogo cover brand ogo rantenenera so kurwabu narira akorete kero na gakora kurwabu ngaira naka bono ngasoy gasieri yo lab technician ngagenda college ngachiwe train one so in 1994 mutinyo gatano bono nandi nari bandangiribia Rio Kindo bono nkagenda bono kaigoga bono bakandika as a board of management buna a science lab technician bagoroka BOM BOM bono abantu nabo bakunuka nganje no mwalimu bado no mwalimu takirende gasiane abantu nabo bamaite ngandi ukino gosomi patirende no ene gasi yo lab technician in all capacity sto gokora gasi yo onye tomanyitikende so nabo tuwe gokonyana twasomia bana baita matemo 1991 monyo Rio Kindo did very well 1992 1993 I was there. Rio Kindo ya korete buya ikaba number 8 nationally. So korwabu ngachanga genda miaka yonsi korutu 1994 ngachanga boli chikura bantu bakandura ngambi yale 2007 bono 2002 na Rio Kindo was a big school bono ega kara kwa rule school Rio Kindo wachira ko boli chikura 2002 egwatigete mere mugose kwa my the board of management nega sire roko permanent and pension bolende ne ringa igona ire tuo nkaranya go o sira rende gasi lakini ngonya kurigeri no bugimange bakora bogosuka lakini abona igeta bwe karo Rio Kindo because of enjera na ngobeka mwanane ngachor ko bomo chairman we welfare yaba kori gasi we had 76 employees so I was their chairman when I was fighting for their welfare bakamanyango mo na bara to represent via so noroje buna Rio Kindo being a giant school ngageria manyenye bono bakangikero geki so ikina kina abera naende pakekero nabo jikura 2002 inde rusa kera ngo egura annual leave na netukatinga kichega kiro mangana December December nkacha chikura chia ga kiru December kaboli ne chikure ngakiyo kaboli bukansora ba kansora kubona kwa sere siasa wodi ya koroke tatu was 2000 ko chiko so siasa bono abantu bajite bagatenge gasi kwa ko Rio Kindo nengi Rio Kindo manyete ninka it's the same word na koruka na magoro na Rio Kindo na irana so gatia Kenya nyoma ite seite irike babe oikoete Kenya town and Rio Kindo jiruka wono gongoruo abantu mabanyete na baiboli na bubangete jikure kiagera moiboli tare go je skuru aserigwe ngata bugati fees lona ego jana denanga moiboli oyo ngarwa to koira na mwana ta kogenda likabwo
moje mona jo musara onye ta koreta so na kiekyo abantu bagakanganja rende ekero bone kirogia tangazo akyobo kansela bono actually in 2000 ngateba rinde nga bono George Soko korenga kwa isani ndoje ngana mura gambira abantu na ekero gwasoete chingakie chinkagerte ntwa bwata na keto bwata for the people to bwata na kanu ngai gwasoete ta abo 2002 ebirenga libya chitabantu bagantebi nga igoko so ase serikali yenge kanu chinga kieri na ndirende a candidate igaenge nga ki Uhuru Kenyatta moi konyenaria ago soka agareta Uhuru Kenyatta rende bono ping ntu arenge kurmaega twara koldo bosiaso bwa kanu bono bagateba nga mumurana arari tigatomorete tomoteme so omugaka naro gabere board member Sakaria Nyarango Nyambarora so the influence minga gi karate nege ndege toko etike mbanga etike dirende tokagenda mujuju tu alenga abantu bane takiri ya kanu na ende steering gaire ticket ngagenda debe but edebe naliye wave ya Ford people ya chirete 2002 abantu bagateba chigura chaga akirwe December nyuri 29 nalishe gwakwenga kiyo bona abantu bagataya George no muyuripi lakini bone kiama gewaswa etuoni gotuanye Christmas na ndine karamu bone karamu nero tugucha bamarugo gucha bagu watu wengi sana ororede ngakiyo mukansuro ekorugu ntiri akambwa okoba kiama ngatiga mangana ayu ngaira ne gasi yare yo lab technician chinga giche yarenge nga onye kwarenge kiama gya for the people ngware koragero gusipi ngware koragero gusiba onsipi ngware koragero abantu bagotebiye no muyore lakini se waswana nabe so karotu akotego nabona temete naro chigura abantu bakangagira buya nali naroje ng'abantu mbanganjete so kam ngaira ne gasi yaye yaneli Ogindo boys una naira nororo nande goika 2007 bono nkaba serious bono gera lina sogete abasani bansogete ngatiga toko bono 2007 I became serious so ngarangiria bagaka ngabate bono liri mugatebete timbatebeti bono na abatebiri nintagete kuligora yo ntebi bono ngana kingoko bagaka barengo bararire babu mulisi chivine yomboga babu mugaka makambi tata bagante bono ntutage diogende giama geria kan bono ninchu for the people lakini bono tutareka 2007 na ende ntu akoraga siasa katika bera 2005 no kwa na inde referendum nere yarenge ya chungwa na panana katiba yajete kwa rodium ya jungwa na panana bono litunda ne litoke during that time droji na nge candidate ya kan 2000 omujumbo ito derete ogari ya Simon Ogari Nyaundi ya Samuel Kasaga ya igarenge LDP na mugunda nyeni go barenge LDP so ngaki garoto ya kwa campaign ya chungwa na ndizi tukabwata namo so noroji na didi chungwa ya irete no ikaire campaign ya 2005 so by then muje umbenere Samuel Kasaga yo nyanja nero renge campaign leader kuruma joge na nzuri na babu gari na manye so bomajoga antu abugetu taki nationally no igakora kintu ikaira so nara abantu abange bono bakaranga nakike abantu abo koranga nkorora bali nandi tukapigerio bono that is when 2007 egero tuagenda abantu bagande bono ayekanya kurwabu kera indu tuachake to DM 2005 no roje referendum tukagenda bagande diganso for people in 2007 egero tokoenda chikura Ford Bibeyo wana kwasoire chikura shatu ne kiama kia Ford people bado pono Ford Bibeye tuagenda tukagenda nomination tuarenga abantu kianda na indirende
naende nkabua so ngaigwe ticket ya Ford people. So 2007 chikule ichiage to December I became a councillor award ya iguru kubono Kenya award yeto ya jitega atwa after 2002 award ya tubono tuatwara machoge masaba sumu councillor gurukusumeya gambete na inchenga nyora Kenya ese naringo mu councillor. Yes. Na bono kwa idire chikura muno mu councillor anga kibono obugima bwa bwachenje tubuno mu councillor wana mate kwarore ko bamu ari bono kabero mweshimwa tudana nditugwaro kiro mweshimwa ko bakwa bodi bono kwa idire chikura bono ko transition ko bono ko ru lab technician chese bono ko ba ya no ai bono manyete kero na mu councillor ri to mu councillor le ri ya sana ri arege ri ko ko amaskani buata amaskani ngomo ngambi kira no yare ne be sanjia rengo ma to burai bua engeloko egera ese council ko tu ga sangiri loko revenue na jitu enge gwakanu lakini serikali gaje karanga ji council njire chintaka chitaye gutwara besa bono una moko sangiri jinyinge una moko egu returns kuruwe serikali through egendo kia ekorogu loko authorities trust fund latif nero yakatumiru ku national government rende cha chego MNC yaroko government chacha bona jega ko jirimu asangire linge mwaburuka nejo twakorera magendera so obugima nabo bwajenje tibye gegera umushara naenge gwakanu liyo kindo igore ngomo kake nonye noyo rende bubu council ore ngomo ke lakini no mente take ekera bona abu nanste kumanyanga nkie night out ne transport rende kugwagenda ngwasa wewe arawes na maskana raro gakasura njukwanira abantu weguliba gwakwana sabantu abange bono ngiganza ku change my life like that nganza ko umirana nabantu abange noroje kero nagotebye kero naira bono in 2009 ntwatware by election as a constituency ito by election ego twabwate abajumbe baekurwanirira batatu barenge very strong twabwata omushimwa orengo Joel Onyanja marehemu nyasamu bekasagaya no mheshimiwa Simon Nyaundi Ogali no mheshimiwa Albert Nyaundi. They were very strong by the three ebanyorende chikura chinke so ekara tuende by election ya year 208 mheshimiwa Simon Ogali akabu Onyanja so Onyanja nere tuenge padie yemo ya Ford people Ogali garengo DM so Ogali akabumo mujumbe the larger bomachoge so nandabu nalibono tua sakoro Ogali garengo DM na injende Ford people esa urina arenge fedi foko asaba antaba tua choletu so nkanyora liba gali yegiasa liyo kweoni bya egere kara tua kwa mabaga se function na enge kuana kabisa nandi naba na inje nakwana buno Onyanja omuchumbe chinguru chiyo Onyanja abwate na inje ngachitwara ngachinga kiale isiko ngaki kotomata berende singorangwe na yawateresimyo gatenga nkwana chinga kijikanga expose sana kujie saba ndabange nandi karora kanalende na inje no more munde talinga no muobande no more mbuya naye gobeke ebintu byande bagatenga mungwano oyo tigatonya ko kumubwatesi so tukakora that was in 2008 tukagenda chikura chia 2013 katiba ka change 2010 katianda bwa chia 2010 yechiko change katiba 2010 tukagenda ko change katiba pado still yerigo turaba councillor ekero chikaunti chiatu we felt ngabantu bande ntuaba marginalized gera ntu atakete gucha yatu nyamira yatetu guche katiwa so una bakansela baguja men of us tukabwatana including babo Paradiso mo MCA nero mukansela orenge Ogembo tukabwaterana tugaswana ngantu takitikadibe boikabato na ndio tuware county yetu yagu tukarwanira sana ngabano gusieto bwa county satu ango tubwa county satu lakini ende obobe amangana iyo
tukabuwe ngaki iyo egatiba igakora una yaitete chikaunti ejiro bono gakisi egacha so una yacha amajika gachenji bono gikaba bakansora mbali go jikobo eto go twara honoro members of County Assembly MCS so akaro twaji ko unga na ndo na lebulia so ire bono koro mukaso kale ya kali kuye tenga kansora chochi biba bono go jikoro kuona bono go jikoro kuona lebu haro bono nare gateba bono e party kabagatia ekadiba indutwa yesometerende bono buna tora ngoja goteba tora abantu baminde kadiba ya jenjiri ndo tutwarege ndo bono nduri kuja iko tuja kugenda busongo Uja county council teja bono county toka bono to kugenda Kisii county echikali beri joka nyamire gende sobo na indwararia na induga bono ama NP na bodwa korete gas kabisa to somia abantu na indirende konya bantu mbaramanya ebiroge bibuna bigo jikobobo gabana ninki obo seneta ninki ekera balie batanga ni babo bure babo ri jubo seneta bakaeto bo seneta igoboro bonene kububu gabana so lakini ndubona ba MCA na indirende party gabanga egwodi yeto yarenge ya machoge masaba na Kenya chikabugataniku chika form egwodi kurukubukimonge bono echiabugataniku so between the two members ya bakansora tu alengo njena kansora Sumei tuganza kweoni rende ga nga ntutakete bono umuntu kugenda yomo tuabwatani umuntu kugenda raria kayo kugende county boso kugende county yeah so nabo tuakorite igo tukachorwa ekero chikura cheika renda abantu baganchora out of the 29 members of councillors tu alenge uja county council I was the only one Abete elected during that time. Arona atamire kora kwana na ba council aba korum. Yes. Tindanya rodoka tabanga na bet success go transit. Inje bono na abeto mutanga ni korugucha county council. Tukajikumira na abande ba monyenye korugosongo. Babo aburi korukeroka. Tukaumira rende babo Kenya gundi korugucha county ka usika county council. Tukaumira ne county. Bono rende seniors nintwe. Tubwate babo machage korugirango. Ya. Tuaren councillors. Bono yaikire bono mwasoire county mnaba MCA. Yes. Bono for the first time no mogafano ole bosia ino tali chairman we council buna chairman ya garogiro. Tuabwate mayor. Bono tuabwate chairman ya county council na mayor si town buna municipality buna Bosongo. Ne mayor rende town council buna obaye kwe rokarende chimea. Lakini rende enile liyange they were very powerful. Ninde akarokwa roche changes chale ngo gatyo ko mu council no mu MCA change kwa roche immediate na wasa ta biswa no mu MCA a change bono esaulia majikaje njeti you know we were using cap 265 as a local government bono amajikali a minister nero ya bwata chinguru ya local government o ma the minister na bai goja abuto mu council lakini bono ekero twa transit go local government to now the county government amachiko a constitution ya jire ebindo mbire bitarengo patirende muna twa so etabageni ntwa bwate team ya transitional authority ya oversee this transition so oyo minto yagi nyandiricha oyo goliyo bugabana ko Kisii county mo county commissioner oyo Trans Nzoia nero tumetu ko Chabosongo una the transitional coordinator so akabeke bikakadirende agatosua in agasue governor agasua na bono kutukunya kuchaka abuna ubanya kutuegerire ngaki gasio tukanya koiruka pass building tuerwe training agiji county chiko kolegasi lakini sauri tu abwate aboge bali tu arenga aboge mapema korunze tumanye tebunanga gear system eko work we adapted very fast tukamanya koikobe
nyariso liomu omaye gocokia gento korwa ase serikali bene yo mugavana ngwae bene serikali ya Kenya so bone kero budget jiajire ndu abwate no wake njire budget ye koroswa bone kero gocha ndu tokubundisa bali bande bune budget yo kora gitu gege ekorusa bono ndu igete gutaburi ebintu biri bitangani kero tu ekorosire nde shira iburari mire karija maite karija ya wengo chigwood office tuwe gutangani bwango mapema tuike konyora abandi bataraje like bono era iburari ya Kenya was among the first jiagaji tujintangani era iburari yogembo so enjira tu arenga aboge tu abwata experience kurubu ka sola tugaika kujitangani bwango erinde chikarozo padie ndo ngumeti bakabono library ya nako iguru naende ndoje ngateri ko koragasi aina amangana elitu kolindi yes wana sabo korerwa omna MCA omutanganike gima we bwadi yabo Kimonge yes ngaki abo korerwa obwarenge gikelura nyako bagunyiranza kinde kwa korete biro bitatoiga taragendera gochimoto Kimonge ndete ndagutebika ekero tu achore tu oji bosonga ekauta assembly ya Kisii majority igo barenga abantu bo ODM intwe ngagirie na denedene giama gia TNA egikiarenge TNA kia Uhuru Kenyatta egiara abantu babere Uhuru Kenyatta na Ruto abwate URP na Uhuru akatwara TNA padirene tokarigere ringa asegusia URP ya economy tugaswane kiama gia TNA ase Kisii County Assembly tuarenge aba MCA were elected 4 of us tukama kwa nominated batatu so tuarenge 7 abo mwarenge inse yo mo ske Patrick Lumumba buno mo county secretary tuarenge oyo rengo otutendete kagiye ko rukundege otumetu na transition authority Lumumba igacha kwa ubuka yani oyo bolto governor bono korweze kiama gya oyo renge Patrick Lumumba oyo bo basi nero enge tiene nongeri akaboli obo senator lakini asa abantu bali ba tiene abantu konya bamwire nga batagete omuntu obwate experience so no abantu ngakiri barenga se tiene nonyene sena arenge ke babe abantu bagere tongwae ekera konya abarimu manto abarimu their opinion shapers no bago tebia abantu ase community nga no ngwae na arenge friendly na abarimu na nakote ga sioroje direct ya personal management ministry so abate abantu twensi bino ninje na enge DNA tingagere dirumu tuagere Lumumba igona agerete ungwae so una tuagenda abu na dituanze kumanya what is opposition and what is government minority majority so bali warenge serikali bagairu majority bono na batu arenga abake minority bono the official minority igo yarenge 4 people nikera 4 people yarenge anga aba MCA 15 na induoroje tuarenge 7 alafu ODM they were around 30 something bono bali bakaye official opposition bono ndue bakabaka nebiro lire byo bochivu yo majority minority bakabaka na 4 people takire ne ndua yeto kaigwana makaye ku committee to kaye urende chi committee una na chore tu committee ya health unomo monyagero na rengo mo fais bo mo skemonyenye engakiyo alafu ne committee rende they were very powerful na renge committee budget amone ne committee ya house business eri akabangire mugada county assembly amona education igo toko next toko ganda bono bachori bwa 2007 kuri no mutumuri go ikara toko no mutumo komo keigo toko ganda nyaka toko ganda niko tole na omo MCA omukoro obwe ward ya abo Kimonge
inde jiarenge neighboring na obaye goteba ng'ano nye narenga opposition na atemire sana ekera amachiko na yasomete buya sana una ritang'ani egasi omo MCA ritang'ani representation eria kabere legislation na eria gatatu no oversight so una opposition tuakorete oversight buya sana nabo tuenge okora oversight kabisa bakomuga banorora ng'amaene tokomotebia na batokorete ebinto ebinge muna nje ward ya Bokimonge nindete goteba chipara na roseti birasi bya ECD na chagete nonye mbia ereti ebinge jinya gitari na temete kuagacha kuigura chinya I'm happy no mheshimiwa ro na jitaka gende gym miradi hiyo is doing very well so miradi ne menge na employment aso gokoro maene employment talinga ngweto ginde tingo tangasira abantu bokamba banyite ng'abantu baringa narigete without asking even a single shilling so amasikani mbwate bakabono iga na abantu ayemirimo ng'ana bo muntu ayegoja atari konga even a penny na motebyo na motebiri ngari bagandiro gwarigurendiro na including abantu with the spirit yomongwana nare kuruke orari I don't want to mention his name tu akorda ajite iga akarira sana ngaimuka bakoso mukaun secretary wega ngamotebi ngano igwete tinta edinje koreto kora gilibone ngonyera omuntu abajita kamoega asino ale musikali umuya and no muntu umuya I'm proud of him musiko gurugu office nande is a FIFA referee ase amangana the spirit yes so after 2027 tuagenda chikura rende 2017 tuagenda chikura una narenga songwae bono obure oria rais ringo bo senator mbosa bono bugabana nabo kwarte gege bore bito biga oncho karende ke ko bongwae ngwa katwale ngongwae sana igoro yo bokoreri rende buno opposition ni nere gasieto takirende aya ine yedukorinde tuanyone ngongwa igarenge fama jipeta tanyubura iboro boniga lakini aina yiri tukorinde so ongwa garo tuagenda buna tuarenge serikali ya TNA tokagenda na chupiri bono serikali oyo Ruto na uru bakabwatana bakarosa chupiri so serikali obura buna arengo orende kora no musani Ruto sana orenge bakamuiba una digaba mutereri obo gavana aireri bagalia rumumba na libara redekero kere kero die kenge ODM oroje na ende nongwa ibada katigara ODM takirende buna tu achiete 2017 ongwa ino musaya sana na no muntu mungaini chineti wakje echire iguru sana omokongu sana naende kisiasa omuntu mungaini akabeka structure ajiae akaburende timu yaito bali tu alenge very foko no ninje ntama nyetenga nimbu keraga no serikali yabwate tu abwate chinguru chinene no musikecho ali nyacha padirende what transpiredinde dukwana se sabanto lakini ende ntu abugetu chikura we accepted and life moved on so tukabugwa kurweri 2017 ntu abete isike myake iyo nande no otore bakabona yes na 2022 2017 after elections toka omate what you have to accept again do not every banda bange ko kwanchirane you accept adjust and now advance you have to move on life we go again so ngajaga obondu bwana bokaiga bonya buya sarabo kaiga tuokoro bogasagasiga kwanyora jibesa kwasomeria abantu yes na endelele togwebisa nyumba kwanyora gwasogeresika ngonya gukwani ora masikani ari nago taigo kwanyora libagari ya bono abara ibono baro tigabasikwe bono ntu isigotole bono tigatoba bugate igotu 2020 tutobole tikero 2022 na bole di ekerogo na endelende na renge chinguru chinene 2022 ekara tu agenda sinofeti egoteba ngana ki aha jojo ire ni ekero na ende bono
amagosa agachia kabarende buna nanjite kobera ase serikali ebati embe oyo tuaye gukonya nako muguru kunyanja na igetere agasira 2018 gasamu beka sagaya bono tukairana naende in 2022 tugasoa ejama ya UDA naende noroje siasa naende ngari pati naende wave ya 2022 abantu mbaroje nga baba oirire Azimio bono yairire chikura noroje rende bunense yarenge baka ense yonsipi ekagende ese baba roje bake president Uhuru Kenyatta tu arenge nene akagendo Matiang'i no arenge ense meibwe mwezi bono bakatunyanya ense merende ya Ruto tukubate mito twarumu muroyo mukarakari are bakateba indu tumanyete serikali lakini ende ndu nabo tubateba ngabata inje egurubaro nerongo koragendu nerongo ni naende I subscribe to ideas chia so ndu arate matenga giyo tugasuguma padirende through that wave naende wave yiga toirana abantu bo DM baka sweep pakekero getanya goja gi opposition ni seita nano nande gikairana ODM getanya ko irapi ekairo bochumbe bwa seita so after that naende I see ngadigaranga I supported. I was the first person to support the leaders by it. Ababa irete chikura. Nande paka bono iga muko igumore bunango batai botana. Omura iga agiru amaguta. Nyasaye na ruguru burai. Tigabe robisia. Nere ochoru murai ichinga kijo. Nyasaye na bwate libaga yoko ke yoyonde okinyo yonde. So they will reach a time bunangine dirimo kabere naenda garantiga. Nanda okini dia bande na barabu toko ba support so amangana siasa yoko na koya bande binera ko baro inchetingo taka so that's why at one point na roja abantu batayete ko chali umo MCO ito oguru kwa Musionderi I was abantu mbajita sende bagonde binga ngirane ekero musie ko bolia mangana amarunge e county government ngomete gazio amusimbu yare gen oversight ya gokora you know MCA se bakora primary oversight ye governor ne Senate nero yakora secondary oversight ye chikavana so akara abantu bajite ngando ngese moya asimba nduani amos ena bakane dinga injinu mugaka I can't think anza kubingo umuntu okokorera asiaye so I'm totally ase mu MCO ne ebintu akuboli mbuya bikoteke so tuke ko mu MCO ito amasikani akaba atiki nao bakegaba ne musikete ndoje ngambuya bagenda okorera so no mujumbo itamo mbale ndualenge na barabo but omwezimibo padi barongo I've told people tigai wa masikani yabo tomo haichinga kishi yabo padeli wote so abara yabo njebuna ande isikoiga I have read now isako ikubo machoka borabu awo seboki munga I have tried to maintain ekeronya nditu enga babe toko ya nebinera angujisegi jiroro lakini enda have tried to maintain nane ngonya kubaga idibu yangagi nje nabere mugaka emiyage na gambire na inje nimbwate ngukwanege Wano isiko ya bisika kero kwa bera miaka yonse kwa bera jinde no nyara kwa kata yo mu ligerelinga ngikeli kwa bera ko gokora ngwata mu kwa ngibiyanzara ebyasara bere tatoiga arafu mande buna bana abantu baje kwero biro ledi gore asia matekanya gamna siasa kwa era iga emoko ligereli siasa egocha abantu baje kwero bera na siasa ya 2027 ngiro bere te bona isika litangani nintete ko tebanga ekero kwa buiru siasa you don't lose hope maete siasa ebu ate bintu arakabire oise koira siasa ngane biashara okogenda you will lose na ndora kubwa oise koira siasa ngana abantu kujikokore gazi na ndi ine gazi kwalikwa na bokonyora enkoro ya eko nyagusuki ngomuntu oyo kwa krisara abantu so outside office na abere ngonya gukwana mangana amange that is when ekerona answer ko ekerona eko nyago criticize yani ngonya kubolia maswali amaya na nyore to museneto ne nganji tsano kurukunyonka ege ndongere bae kwa ke kurukute oversight fund
so mbatageta abantu bakomokonya abaseneta gukora oversight. Baraka bakonyese video. Yes. So out of that ekero barigete gusie ngima gikabanga ngoru machoge ligiyo muntu gurugubi bao nero kanya maswali ora buri arenga nyoro se binde se bikogenda bogeka. So onyonga akambe ko office yae. So currently I'm serving as the oversight coordinator. Korwase constituency ya Umachoge burabu. We are 9 coordinators plus 1 otutenirite. So ntogende konya gukora aria serikali gukora buya county government tuateba ya contribute yangwe unangu kwana. Toko aria se akorire bube naro tuateba ya contribute. Una bono na batogi ba sangeririe bango kabisa. Una bono mwako oyo na obatanga 173% naro bagutangaza. Nga bakasangiri nabo batanga tekenyingi asoko sangiriye banga lakini osoko spend chibesa chikoru Nairobi chi billion chitoko eu chiro over 13 billion daende tuaba the last go spend chibesa cha development so ekina abeire ngotebya abantu baitonga awono ngosira tole ndori gukina esababu nga chibesa tuasangiri chinyinge tuatoma ku Nairobi chigocha nandi jerena like now the last financial year umudienyo ya dosta 2.9 billion igo cheirana as unspent balances. Do you know why? Because a county government terabeka mikadi isaine yogo spend chibesa onye ndibaira ni 10 million use 20 million but 2.9 billion that's a lot of money baira ni oroje kero mwaka igo togo ga 2027 nande bagoja koira ni igo chibesa chito njikore tigas within that budget yerie kore kintu keke etakeire so amangana na rai tokonya kumurika akeiga erinde tokonya gokonye senate gokora so muntu ndo raire ngambitina bire tari bitina emeremo yawo ine emeremo tobwatete kero togo bingara ki eke nkiraba buya look at what is happening Kisii level 6 Kisii goseno gembo when I was an MCA umaete tu akanyore conditional grant over 500 million kendo rigerie budget ya Kisii county no eno gembo chibasa ko rije igire 280 million chego chogembo as conditional grant nyakitali pajuisi ko rigerie budget ya bono chibasa ijikonya go chance why absorption rate is very low igo ndori ko jigotige ko igatokwane totebie executive yakoregas na ria magendera araje oroje Homa Bay kigenderete ne jikauti chinde goja so inje buno muntu bono iga I'm concentrating yoko nyorose binto as a county government ya Kisii and in 2027 kwamburi ngaingi bange baingio plan to ngaingi no mwana siasa lakini ekera abantu nande bambulia matanga George odigire goliye kerogo ngabatebi for now kerogo ngeyo kero mundara kolega sia omo MCA ntubwato kurugwa mo somo jumbe ntubwate lakini come 2027 ekerogo gyo kandari no bochumbe ekero padia barongo no ari go defend tingoli yo bogabana egero mungano minto okorugunyandi jo yali ngobolia tingoli yo president egero mungano minto Fred Matiang'i gora ngobolia amone kero automatically gyo senator egero nyonga na korek naro kiara nero ngede gantongo na go takuna bo to kwemcho koro mumuntu tingwa chuka nguru mumuntu ko gorage alafu nobo women rebrand tingoja ko ligie kera tinimo ko korwanira basubata so abu on tigente ko igabono ngana ki chinga kie jiko jiko ika njenima nyeto mwana injinga aligeringa ngero kieke lakini rende injira gigonya gosegetera abantu bamindonga inutika tokorega koregasi alimu ate beta bana inji pakorwe gasi baikeren so ntaide abantu bamindona asomire ibintu ebinge sana oroje ko 2002 ekiara ini mumachoge borabu I'm the longest serving politician as a bono kenje na chake 2000 ababande bonse ondeta iyo oikire miake so na inji na aligire bono siasa ko na gokora ki ko na okayana so finally nkwamboli nga
abagusiba minto ngaki ndaete mbate binga lero mbwa gibobe sana mwaka the former prime minister Raila Odinga nasabe ko moya sagaya na hatunyura bono mambi nandi buna goigwa because Raila was a statesman kera otemire kurwan ebindo binanjina kurwanira kera goiguna in 2005 into tu arose dio DM nere so ebindo biri kurwanira nanjiro jobo na bwanze getete na ko banye binde na chauralire oikurwanira umugusi Raila nera kurwanira the common mwananchi so abantu abo bakansegeta kabisa bono narara bono man ntaete kurupore yanene ujja somo Kenya mono n'abantu bo DM egera elida yabo endo mu Kenya koregi orarire takire ende ebintu mbire tokosoma kurwa so kurara kwa Raila Raila has passed on obwate miaka 80 oyino mugaka kera emiaka toire buno mwanya bantu 70 bono gaikire 80 ntoriko ra bunyasaye nyasaye namanya no ani jebunandiga embwate ticket ya no muguko tokumanya kusemambi ende chingakinya sana we appreciate so ntaete goteba iga Raila korana amanyite ngochiare gusira oberira as opposition amatuka mangi lakini akamanya puna ntaraika gusira umubero no obeire buri korana amanyite puna asira umaite agasoa broad based bwangu sana broad based ekero yasoa abantu chibeneficiary chinene puna abagusiba lioroje tuwa moeta abagabana tukamwagera chikura chinyinge tuwa kumwagera 70% chikura abande baruzi 30% lakini akabugata abantu bamwabo bonse pi akabatumbe serikali noroje kero ya treasury mbadi abwate chinguru cyomorero noroje ya cooperative ebyombe nabo bwate akabeka abantu baye office so obadiro bono Raila ere nonyo kweta atigeta abantu baye serikali bakuragira so buno mugusi bali tuaga support Raila oroje tatu tigere tikende egera Raila igalire ta abantu babo omwando omugusi baba timo dibosire bayenge bake treasure ekeganja mbanyore dino ene egento so egento naso ometengeri ngomuntu mino karase nabako bayigerera so nakina ko tabyo mugusiga kaki Fred Okengo Matiang'i osoke kali mugusi yomosokia asoke gorogoro iga soka na Kenya kwanza abana baito ba Gen-Z ngo bagerambya muno sana asogo stand up for the mwananchi inu elizo lya mambi inu abagambi ba mambi mbiya muno asogo tigana imara mungatebire nga ono muntu uranyare Kenya Fred Okengo Matiang'i inche bono esa unimbwate that experience oroje in 2002 ngagenda kando akeiga diri abantu bale 40 people ngagenda kando no muntu mungaini eko banga a mistake is counted a mistake once it is repeated pono tinda diko irora mistake aiso mugusia roche nanche nondoche ngote bya bagusiba minto nonye mbali more se serikali ni manyite nje no muntu bwera man chombo maita male maita na make igo tokolisi bomanyire bora ko chomba chiajire bora bukolisia ejiko genda chigote chirane bweri chiche kurara kwal so ese chikurara bweri nchimanyite ne somonye so ni mayite kana bana ba mindo bakonya ko wale isiko gaiga uriko genda abantu bahange amoko genda abantu bali abake lakini abaremu ekiagera nalio bonne bwa Nyasaye bura oroki ngero mukurwanese ababake igo bakubwa so at this time Nyasaye otogo saba moyali na orukio bonne bwaye Matiang'i we president egesa kwegeke kigambe ke be mono muske chochi ba tuma to senga yuna benga na yo moyali tuma no nyori kande gwatiga iriga gonda tebenga na ki mbuya mono abantu baminda babo kimonge litangani kera mwangagirite chikura mukambe kaisika bono nkorore kanandi
na inje ngukwana abantu bategerera tiganya sanya kubambikiro aba machoge borabu na inuka jakobo abantu baminta baya abagusi bonzi kanya kobo bono ntebinga abana ngoenda bari gukora amatemu chinga kiechi abana ba grade 6 abana ba grade 9 na I'm on a form 4 I want to take this opportunity to wish you all the best amatemu ja gukora inuna abantu abaremu umugusino umuntu mungaini nimanyite moje moete buya nonye ne environment ntaete kuwon abantu bari bakonya gusalirio mugusi erieta intwe n'abantu abangaini naturally na sai na to seneti no bungaini bwensi kya na to etendagera tokoragera tuigota nduri gusunduka grasi igo tokuigwa abana baito baeta amatemu with flying colors nondoka bwate mangana aye abangete ari mamincha emiroberio ya abana baito kwa china la Yesu ashindwe kabisa. Thank you so much. Buya mono kegima uyu akarugunga amoske chochi morarabi bao omo MC omukorwe wadi yabo kemonge kurwase bunge yabo machoga burabu boigo omu kansoro mukoro kurwase wadi ya Kenya konye taraba konya toje katibe nye taracha na abono to kodro morobeliga isko ya bisiri tukeliga ali alero wikali tukolinda ya Jumamosi chin sabuna chiga jeni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kurwase mo ya kamera wasmaga kamera nigakoro kwa Gilbert Kobi na boigo Lucas Mogaka genda gotwara wali ubuyemega Tembe TV ekionga kya Momosi. Superstores